Һағыныу хисе миңә ҡанат ҡуйып, Алыҫ ерҙе яҡын иттерҙе. Мин ауылға ҡайттым, тыуған ергә, Күленә ҡайтҡан аҡҡош шикелле. Ҡомдан уҙған йылан эҙе кеүек, Баҫыуҙарҙы ярып юл килә. Юл буйында урман үгәйһеткән, Япа-яңғыҙ ҡайын эйелә. Хәтерләйем, ҡояшлы көҙ ине, Мин ауылдан киткән сағымда. Үкһей-үкһей әсәй ҙата килде, Беҙ туҡтаныҡ ҡайын янына. Күләгәләр япты уның йөҙөн, Ҡояш инде шул саҡ болотҡа. Йәшкә ҡушып үпте күҙҙәремдән. Бәхетле бул, беҙҙе онотма. Яулыҡ осон сәйнәп ҡалды әсәй. Ҡарт ҡайынға һалып беләген, Мин таш бәғер шул саҡ аңламаным Балаһын һөйгән әсә йөрәген. Ғәмһеҙ атлап киттем. Бөгөн тағы тыуған ҡырҙарымдың Тупрағына баҫып киләм мин, Ләкин инде донъя матурлығын, Тормош михнәттәрен беләм мин. Һағыныу хисе миңә ҡанат ҡуйҙы. Яҡты уйҙар оҙата барҙылар. Бына инде бер оялап үҫкән иҫке дуҫтар ҡаршы алдылар. Атай, һаман ата арыҫлан ул, баҫҡан ерҙә ташты илата. Әсәй әүәлгесә ҡайғыһын да, шатлығын да йәшкә сылата. Ҡайғы йәше әсе, ул йәш кибер, мин ҡайттым бит, әсәй, ул китер. Шатлыҡ йәшен тыйма тамғанда, татлы йәш ул, саф ул, ысыҡ һымаҡ, ә ысыҡ төшә аяҙ.